tym rapuję, rodzicem odpowiedział średnio środowisku rapowych siema godziny decybele. Mieliśmy 23 luty, poniedziałek, 24 luty, to 24 luty mieliśmy, 23 poniedziałek, luty, 24 był wtorek mieliśmy środę, 25 luty i mieliśmy środę, 25 luty i czwartek, tak, 26 luty, piątek, 27 luty i sobota, jeden dzień lutego, 28 luty jest, mamy rok 2026 rok się nawijam. Ciągle rapuję na hip-hop, to rapuję od zawsze na numerach, każdy numer to jest rap. To jest rap, każdy rap tu się rapuje. Oto na numerach, oto przepraszam, że wspomniało, niech leci. Rap tu też się ma dobry rap, od zawsze to rapuje się ma dobre, no wtedy rapuje to wiele naszego rapu, rapuje tu więcej rapu, będzie na numerach, rapuje ciągle hip-hopowo na numerach, zawsze będzie na numerach, to rapuje ciągle na bitach, zawsze był rap, to rapuje, zawsze numerach się hip-hop, to rapuje, to hip-hop od początku zawsze tu był